tapeutreun Malik nyoe, ka watèe peutreun Malik nyoe, kareuna ka 15 thon. Hana peue khawatir ureueng droeneuh. Ha, tapeutreun Malik nyoe adalah hak rakyat, hak bansa. Ha, jadi lheueh tapeutreun, peue keu na jih hana jih inan tapeugöt pernyataan teuk, adalah geutanyoe mosi hana lé tapeucaya dan hana tapiléh wali sebagai ateueh nan miseujih, peue nyan, Malik Mahmud Al-Aitar, ha, ateueh nyan hana. Dan kemudian Panglima GAM berarti hana tapiléh terhadap Muzakir Manaf. Nyan tapeukosong ilèe. Tapeukosong ilèe, kemudian baru tajih roh hana nyan mandum. Berarti hana jeuet keu pemimpin jih, peutreun. Nyan adalah konsep Aceh independen. Meunyoe Aceh berdasarkan provinsi lagèe provinsi laén, memang nyan ka beutôi, hana salah. Dimat ureueng padub droe, imat ketua partai, imat anggota partai nyang kreueh-kreueh su bacut, dimat bandit-bandit nyang melindungi nyan, nyoe nyang teujadi uroe nyoe, maka di Aceh hana jeuet tateurimong lagèe nyan. Na setuju? Ha, meunyoe nyan setuju, berarti nyoe keuh nyang tapike. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Imran Pasè, di mana pun saudaraku berada, kembali berjumpa dengan saya di sini, Imran Pasè, melalui channel YouTube Imran Pasè. Channel YouTube yang sangat sederhana dan selalu menampilkan tentang Aceh, yang berkaitan dengan Aceh dan yang berkaitan dengan pribadi saya. Jadi, pada kesempatan hari ini, saya ingin merespon kembali satu video yang dikeluarkan oleh Syeki GAM Independen pada tanggal 12 Februari 2021, yaitu tadi malam. Dalam video live streamingnya, dia masih seperti video-video sebelumnya, yaitu memfitnah, membuli, dan mencemarkan nama baik orang lain. Sebetulnya dalam undang-undang ITE itu sudah bersalah, ya. Tidak boleh membuli dan memfitnah orang lain. Kita harus berbicara sesuai fakta dan data. Katanya mengkritik. Kalau mengkritik, siapkan datanya. Siapkan datanya, silakan. Seperti teman-teman kita yang lain, aktivis yang lain jika ingin mengkritik pemerintah. Tapi Syeki GAM bukan mengkritik pemerintah, tapi menyerang personal, menyerang seseorang. Ya. Di sini dia sangat membenci dan sangat memusuhi Teuku Malik Mahmud Al-Haitar, yaitu Wali Nanggroe Aceh, pemimpin GAM di Aceh. Yang kedua, Muzakir Manaf. Itu sangat anti bagi Syeki GAM dan selalu dijelek-jelekkan di media sosial, selalu dibuat video khusus menyerang beliau. Yang ketiga, Gubernur Aceh, Nova Iriansyah. Beliau masih aktif sebagai Gubernur Aceh, tapi Syeki GAM menghina, membuli, dan mencaci maki ketiga tokoh Aceh tersebut. Saya tidak menyampaikan berita hoaks, teman-teman, ya. Nah, melalui channel YouTube resmi saya, channel YouTube Imran Pasè, pada hari ini saya menyampaikan apa adanya, apa yang saya lihat, apa yang saya nonton tadi malam. Makanya saya respon. Gubernur Aceh tidak mungkin merespon video-video penyerangan dari Syeki GAM Independen. Wali Nanggroe juga demikian. Muzakir, apalagi Muzakir Manaf, beliau tidak punya akun Facebook. Tidak mungkin merespon, walaupun dihina, dicaci maki, terserah. Jadi kami-kami inilah yang muda-muda, orang Aceh, anak muda Aceh. Jadi kita merasa terganggu dengan video-video Syeki GAM Independen yang menyerukan kegaduhan, menyerukan perang kembali di Aceh. Perdamaian ini sudah ditipu. Perdamaian ini tidak benar. Perdamaian ini hanya menguntungkan kelompok-kelompok. Bukan sekali saja dia menyampaikan hal demikian, tapi ini videonya yang kesekian kali. Sebentar lagi saya tampilkan di sini di layar ini video Syeki GAM. Saya kutip dari live streaming Facebook Syeki GAM tadi malam, 12 Februari, 12 Februari 2021. Jadi mohon maaf sekali teman-teman, saya membuat video ataupun untuk konten hari ini dalam mobil. Maklum, Ini saya menuju ke tempat kerja, sebentar lagi saya akan. Jadi teman-teman, seperti saya katakan tadi, saya hari ini berbicara fakta dan data. Video Syeki Gam saya tampilkan di sini. Sebelumnya, saya ingin menyampaikan sedikit lagi informasi kepada teman-teman. Dulunya Syeki Gam adalah seorang tim sukses presiden oleh Syeki Gam Independen. Bapak Presiden Jokowi hari ini sudah menunjukkan sikapnya bagaimana seorang pemimpin yang profesional merangkul, baik itu lawan dan kawan, semua dirangkul. Itu menjadi contoh buat kita di lapangan, khususnya di Aceh, ya. Seperti beliau merangkul Prabowo dan Sandiaga Uno. Itu sebuah contoh yang baik untuk teman-teman di lapangan. Hari ini harus legowo, harus menerima. Jangan lagi menebar kebencian oleh karena berbeda pendapat. Syeki Gam Independen, dia tidak menerima apa contoh yang baik yang telah ditunjukkan oleh presiden. Dia tidak terima itu, dia tidak mau, apa, mengikuti seperti itu. Baik, teman-teman, saya menyampaikan ini untuk bahan pertimbangan buat teman-teman supaya jangan terpengaruh dengan video-video bohong Syeki Gam Independen yang membolak-balik fakta, membolak-balik fakta, menyerang seseorang, menyerang pribadi seseorang melalui live streamingnya. Yang bertujuan, yang pertama, dia selalu menyuarakan independen, independen, arti independen tidak punya partai, itu katanya. Yang tidak ada partai, mari ikut saya, kata Syeki Gam. Tujuannya adalah mengumpulkan KTP untuk maju lewat jalur independen pada pemilu kada Aceh 2022 nanti. Jika itu jadi diselenggarakan, jika itu jadi, ya makanya itu tahapan kampanye bagi Syeki Gam ataupun mencuri start. Lôn adalah termasuk na di dalam anggota GAM atau anggota AM yang dari thon 78 sampai uroe nyoe geutanyoe mantong tameudong, tameuglong bak ideologi Aceh Merdeka. Nyan haba nyan adalah hak bagi lôn untuk lôn sampaikan nyan. Hana khawatir lôn melanggar ini, melanggar itu, oh, karena MoU Helsinki pakon nyan tapeugah. Wajéb tapeugah, karena perdamaian nyoe terjadi lôn peugah antara GAM, GAM yang revolusioner oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro dengan RI. Kemudian, GAM nyoe diambil komando oleh Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nyoe kheueh nyang jeuet keu persoalan, uroe nyoe 15 thon hana selesai. Nyan kunci persoalan, nyan sumber persoalan. Sedangkan GAM yang direvolusi oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro, na kheueh GAM yang beutôi-beutôi berjuang ateueh perjuangan menuntut Aceh kembali sebagai Aceh yang berdaulat. Nyan adalah harga mati nyang ka geudoktrin, nyang ka geupeusumpah oleh almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro bersama rakan-rakan. Ha, nyan sabe, nyan pahai ka lôn peugah-peugah. Dan droeneuh meukan peue cit. Rot hana lôn peugah, nyoe droeneuh meurasa ureuëng GAM, berarti kamoe peue. Ha, hana lé tajak kieh-kieh keudeh keunoe. Tapi pakon ka teujadi damé, damé lôn peugah adalah saboh ending, saboh perjuangan nyang ka puncak terakhir, maka terjadi damai. Ternyata di dalam perjalanan, sabe lôn peugah, damai yang dicok oleh Malik Mahmud CS, nyoe na saboh kejanggalan, nyoe na saboh lagée hana saboh kesepakatan kepada untuk semua, untuk tanyoe mandum. Hana rekonsiliasi, hana duek pakat rayeuk dan seterusnya. Ha, nyan keuh dasar bahwa perdamaian Helsinki nyoe hana peue lé taharap, karena nyan ka icok untuk kepentingan pribadi dan kelompok. Dengan ditandai dibubarkan GAM nyang ka lheueh geupeureusini oleh Teungku Muhammad Hasan Tiro. Soe yue bubarkan nyan? Ha. Dan kemudian GAM digantoe ngon KPA. Soe yue nyang dibubarkan KPA nyan, dibubarkan GAM digantoe KPA? Nyoe keuh peureulée tatanyong. Ha, jadi ho GAM-GAM laén, anggota-anggota GAM laén, peu kheueh nyang KPA nyan tok ureuëng GAM? Nyoe kheueh nyang jeuet masalah bagi geutanyoe uroe nyoe. Maka wahai syedara-syedara lôn, ureuëng syik lôn, nyang senior-senior, ureuëng tuha-tuha nyang Aceh Merdeka, nyoe ka jeuet neubeudôh nyoe, nyang mantong na umu geubri Allah panyang mantong, nyoe harôh neupeukuat keumbali. Keutika kondisi Aceh ka lagée nyoe, meunyoe ureuëng tuha-ureuëng tuha, teumasok lôn masok ka ureuëng tuha, dan na nyang leubeh tuha lom ureuëng-ureuëng 76 nyoe, nyoe uroe nyoe lôn keuneuk himpon keumbali. Lôn keuneuk jak tanyong, lôn jak keuneuk musyawarah ngon nyan, dan geutanyong keuneuk musyawarah ngon ureuëng-ureuëng. Peu kheueh nyoe ka beutôi cara nyang dicok oleh Malik Mahmud, oleh Muzakir Manaf deungon dibubarkan GAM, deungon dikoh beudé GAM? Nyoe nyang peureulée tatanyong syedara-syedara lôn mandum. Dan meunan cit, keutika Aceh ka lagée nyoe rupa, hanco, leumbur, hana lagée cita-cita, maka keutika uroe nyoe teujadi, soe nyang tanggong jaweueb nyan? Na kheueh Malik Mahmud CS, Muzakir Manaf CS, maka bak ureuëng nyan talakée tanggong jaweueb. Dan keumudian, lheueh tapeutreun si Malik Mahmud nyan ilée, nyang ka lheueh 15 thon tabi wewenang peunoh untuk jeuet keu wali, teunyata kon wali untuk keupeuntengan bansa Aceh, tapi wali untuk keupeuntengan keulompok, yaitu Partai PA. Nyan geutanyoe mandum bansa ateueh nan GAM, ateueh nama mahasiswa, ateueh nama santri, ateueh nama teungku-teungku dayah, ateueh nama tokoh-tokoh akademisi, ateueh nama tokoh-tokoh masyarakat, ateueh mandum bansa Aceh uroe nyoe tamupakat, tameusapat bak tanggai 26 buleuen 3 2021, tajak peutreun Malik Mahmud atau tajak lakée tanggong jaweueb bak Malik Mahmud CS dan bak Muzakir Manaf CS. Keutika nyan ka ék tahimpon droe tu meujuta nan u Banda Aceh, maka keutika si Malik Mahmud nyoe ka ék tapeutreun, maka kondisi Aceh nyoe taseurah bak ulama. Taseurah bak ulama, peue nyang teuhasil dari ijma dan ijtihad para ulama meunentukan peusoalan Aceh uroe nyoe, peu kheueh jeuet lagée nyoe, lagée nyoe, nyan barô jeuet taseurahkan, barô jeuet tadeungoe dan taikot keutika ulama ka meunentukan sikap. Nyan kheueh tujuan daripada geutanyoe meukumpôi uroe nyoe bak tanggai 26 buleuen 3 2021. Nyoe ka final, hana peue khawatir. Nyoe ka hana peue nak tayong-tayong lé, peue jadeh hana jadeh. Nyan sabe lôn peugah. Nyoe ka jadeh. Tinggai dinoe neupeukuat droe neuh di wilayah-wilayah, di keucamatan-keucamatan, nyan neupeugöt komando per keucamatan. Hana meucéh neupeugah bak lôn, neupeugöt aju komando nyan. Kareuna geurakan nyoe kon geurakan lôn, kon geurakan keupeuntengan lôn. Nyoe geurakan keupeuntengan geutanyoe mandum, syedara-syedara lôn mandum. Nyan meuulang-ulang lôn peugah. Keutika lheueh tapeutreun Malik, keutika lheueh tapeutreun Muzakir Manaf, maka taseurahkan bak ulama, geupeugöt ulama deungon musyawarah besar, musyawarah rayeuk. Peue nyang geucok sikap oleh ulama, nyan kheueh mungkin umat akan, umara akan geudeungoe dan akan geuikot. Kareuna ulama meunyoe di Aceh adalah nyang memang harus tapeumulia, nyan adalah warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi keutika si Malik uroe nyoe ka 15 thon han ék diselesaikan peusoalan Aceh lagée cita-cita bansa, maka geutanyoe wajéb sibagai bansa Aceh untuk tajak peutreun Malik Mahmud, tagantoe ureuëng laén. Tagantoe ureuëng laén mungkin kon lé tugaih geutanyoe, taseurahkan bak ulama. Nyoe kheueh syedara-syedara lôn mandum bansa Aceh bansigom donya. Nyan ka, nyan bék lé jak teumanyong lé, jak telepon lé nyang kira-kira hana hubungan untuk nyoe. Jadi watée neutelepon nyoe lagée nyoe, ka lôn bi keuseumpatan. Neutelepon peue nyang na masukan bak droe, kareuna nyoe na telepon saboh treuk, keutika itamong telepon droeneuh, berarti jeuet lôn peugah haba, barô jeuet lôn jaweueb langsong, seumoga aneuk bansa pun dideungoe. Umpama jih peue nyang droeneuh bi masukan nyang mungken lôn hana seumpat lôn peugah. Kareuna beuneuingat, nyoe adalah kon misi lôn, tapi nyoe misi geutanyoe mandum. Nyoe kon tujuan untuk lôn, tapi tujuan untuk geutanyoe mandum. Nyan neumat. Jadi bék na jak fitnah-fitnah untuk deungon jak peugah nyoe, jak peugah jih. Lôn ka lheueh lôn sumpah bak video padub-padub boh. Jadi bék lé tabahas nyang hana peureulée abéh watée. Inoe nyang peureulée tabahas kiban cara. Tanggai 26 buleuen 3 nyoe, buleuen 3 nyoe beubeutôi-beutôi troh target, beuteugerak hati bansa geutanyoe mandum. Jadi nyang ka itamong-tamong di dalam peundukong peukhianat atau peungkhianat dan aneuk cuak nyang lôn, nyan hana peue pakat lé. Nyoe tajak geutanyoe nyang lôn peugah mantong gleh, mantong taglong bak jalan nyang gleh, bak teumpat nyang gleh. Nyan sabe lôn peugah, nyan keuneuk pakat. Nyang laén cit hana peue tapakat. Dan subhanallah, lôn apresiasi keu syedara-syedara lôn nyang ka geubeusuara, nyang ka geupeugöt tindakan-tindakan untuk peusaboh anggota GAM bak garéh GAM. Na cit nyang ka kunjungi-kunjungi nyan mandum bak teumpat-teumpat almarhum para panglima-panglima nyang ka syahid, geutanyoe harôh taapresiasi. Bék malah tapike lom keu ureuëng nyang ka peuduli nyan nyang kon-kon. Geutanyoe hana takaji, nyang peunteng niet gobnyan ka beutôi ka göt, minimal ka geupeuleumah lagée mampu droe geuh. Geujak kunjungi, seumoga Peujabat-peujabat paléh nyoe beutingat bahwa Aceh jeuet iduek awaknyan keu gubunur dan keu bupati dum nyan, nyoe kareuna memang na peujuangan GAM nyang meungorbankan harta, nyawöng dan seterusjih. Ha, bék uroe nyoe jipeutuwoe droe. Tapi, tujuan daripada peujuangan kon jak meureubot-reubot jabatan, kon jak meureubot-reubot jeuet keu gubunur, kon jak meureubot-reubot jeuet keu bupati, nyan ka mandum adalah sebagai tindakan nyang ka meulanggeh lagée amanah wali. Nyoe kheueh nyang teujadi uroe nyoe. Maka, oleh seubab jih, oleh seubab nyan, ulôn tuan, lôn pakat droe-droe mandum nyoe tapike beusama. Ha, di tanggai 26 buleuen 3 nyoe, teutab bék nak tanyong peue jadeh, peue hana jadeh. Ha, inoe pat lôn ka lôn peugah nyoe jadeh. Ha, maka neupeugot uroe nyoe komando droe maséng-maséng, per kabupaten, per keucamatan, per desa jeuet neupeugot, neujak lagée-lagée na. Oh, biaya hana, neumita cara, lôn peugah. Oh, peu kheueh harôh memang kiban cara neupeugot na inisiatif oleh ureuëng droeneuh, seumoga na cara, neupeugot aju. Nyoe adalah cara-cara geutanyoe nyoe keudroe teuh. Kareuna bék lé neuharab bak ureuëng-ureuëng nyang ka lôn peugah, nyang ka jeuet keu KPA. Nyang ka jeuet KPA, nyang makna jih KPA nyang ka dukong peungkhianat. Na cit syedara-syedara droe KPA hana lagée nyan mandum. Maka hana tapeubeda, cuma nyang tapeugah peusoalan digantoe deungon KPA nyan saban deungon berarti dikoh taloe peujuangan. Nyan saban, peue tapeugah, nyan saban deungon peungkhianatan. Berarti dipeububar GAM, akhé jih anggota-anggota GAM nyoe hana pat lé meulindong. Dipeuleueh lagée na aju. Nyan tujuan jih. Maka igantoe lah KPA. Man ureuëng-ureuëng droe na nyang hana muphom. Watée ka jeuet KPA ka saboh keubanggaan. Kareuna droe ka jeuet KPA, gob laén hana jeuet sapeue-sapeue. Nyoe nyang lôn peugah, utak ka ipeukuto. Padahai geutanyoe GAM nyoe luar biasa punya keumampuan dalam segala aspek. Keumampuan persatuan, kesatuan na bak GAM. Hana peupeucah nyoe saban kheun mandum. Nyan lagée istilah sibak rukok jeuet tapiep ramé-ramé di siat ateueh nama GAM. Tapi watée ka jeuet keu nan KPA, ha, bék tapeugah sibak rukok biar ramé, nyang le sidroe-droe ureuëng, nyang laén ka geurah hana meuteumé-teumé. Nyan nyoe nyang teujadi. Maka jih lôn peugah nyoe, tinggalkan KPA meunyoe memang droeneuh meusumpah deungon ideologi GAM. Tinggalkan partai politik, nyoe keu ureuëng GAM lôn peugah. Keu ureuëng GAM, meunyoe memang droeneuh meusumpah, nyan bék lom peukaco lom bahasa laén. Ha, nyan keuh lagée nyan mandum, dan keumudian lôn ulang-ulang bahwa lôn kirém saleuem nyang paleng mulia keu tokoh-tokoh 76. Ureuëng nyoe bék dianggap droeneuh ka hana lé yum bagi aneuëk miet-aneuëk miet nyoe nyang ka jeuet keu peungkhianat. Ha, inoe meusaboh mandum tokoh-tokoh 76 nyang mantong udeb, nyang mantong geupeupanyang umu, ya Allah, nyang mantong geupeusehat, ya Allah. Ha, neumeusaboh mandum bak wilayah-wilayah droe mandum, neukoordinir keumbali keu ureuëng-ureuëng nyang memang gohlom kuto. Meunyoe nyang ka kuto-kuto nyan bah ijak dih bak keulompok kuto lam Aden, kareuna awaknyan dicok keuhinaan, ditinggai mulia. Nyan lôn peugah sabe. Kareuna peujuangan bansa Aceh nyoe peujuangan mulia, kon peujuangan hina. Toh peujuangan hina, meunyoe peujuangan hina dah nyoe keuh lagée nyang ka icok oleh si Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nanggroe dituka ngon provinsi. Ha, lôn peugah, nyan berarti hina. Kon lagée ideologi peujuangan daripada Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Nyan kheueh peureulée talakée tanggung jaweueb bak peureuté-peureuté nyan. Jadi, hana peue lé lôn peuluwah nyan. Kamoe mandum tateupeue tanyoe. Nyan kalon, GAM-GAM di lapangan hana soe peureumeun, TNA GAM maupun TNA NU hana soe peureumeun. Aneuk yatim, aneuk yatim, janda-janda hana soe peureumeun. Awaknyan dimeueuforia keudroe. Na ci bayangkan, watée lôn kalon bunoe bak siaran langsung, bahwa na syedara-syedara droe ateueh nama GAM. Ha, ateueh nama GAM gak kunjungi kubu, keu bak ureuëng syik almarhum Panglima Ishak Daud. Ha, watée lôn rhot ie mata. Watée lôn deungoe percakapan awaknyan lôn rhot ie mata. Seudeh that-that até lôn. Seakan-akan ureuëng tanyoe ka tameugadée bak awaknyan. Padahai watée lam peujuangan kon tameugadée bak awaknyan. Geutanyoe adalah ureuëng nyang berjuang untuk kepentingan bansa teuh, untuk kesejahteraan bansa, keadilan bansa dalam segala aspek dan mandum aspek itu adil, baik secara hukum, ekonomi, dan dalam politik dan seterusnya, menjadi Aceh yang betul-betul beda dengan provinsi lain. Karena geutanyoe kon menyatakan provinsi, tetapi Aceh nyoe adalah sebagai bangsa. Maka di dalam MoU Helsinki hana pernah dikheun Aceh nyoe sebagai provinsi, tapi Aceh nyoe adalah sebagai Aceh. Aceh artinya pemerintahan Aceh, lagée pemerintahan Indonesia, lagée pemerintahan Malaysia, lagée pemerintahan Singapura, lagée pemerintahan pat mantong di dunia nyoe. Tapi kemudian dalam pelaksanaan MoU Helsinki nyoe dijalankan konsep provinsi lom. Pakon jeuet lagée? Karena awaknyan ka dituka negara ngon provinsi. Nyoe peureulée lôn peue syedara-syedara lôn. Ha, nyoe ka na nyang telepon, sampai lôn sisih lé ureuëng droeneuh. Assalamualaikum. Nyoe lôn teungoh live, Teungku. Peue na Teungku teumanyong? Waalaikumsalam. Nyoe lôn teungoh live, peue na Teungku teumanyong? Kamoe pih teungoh meungieng video Teungku. Teungoh lam siaran langsung, ya? Jadi nyoe, meunyoe na nyang peureulée neutanyong, berarti jeuet lôn jaweueb. Seumoga aneuëk bansa nyang nonton nyoe pun jeuet jiteupeue peue nyang droen keuneuk teumanyong. Sambil-sambil lôn kru seumangat lé keupada syedara-syedara nyang na di dalam siaran langsung, Teungku Nazar, Kobra, dan Cut Nista, jroh tak peugah ayun lôn jaweueb na, kiban. Jadi kan tanggai 26 tu, tabeurangkat inoe tu, tanggai 25 tabeurangkat inoe. Trok keudeh tu, pat perkumpulan jih tu. Jroh Teungku. Nyan, nyoe neudeungoe cit oleh droeneuh mandum ureuëng-ureuëng nyang na lam siaran langsung. Ketika geutanyoe tajak untuk, tajak awai dan tajak paih bak tanggai 26, titik perkumpulan tanyoe na dua boh teumpat. Karena singoh lôn kalon tanggai 26 rhot bak uroe Jumat. Bak uroe nyoe berarti geutanyoe tapeugöt acara, peue kheun, untuk pernyataan sikap dan orasi nyan di lheueh Jumat. Lheueh Jumat untuk titik jih di Masjid Raya saboh, kemudian phon bak Masjid Raya, kemudian lheueh acara tapeugöt bak Masjid Raya nyan tanggai 26 buleuen 3, kemudian tu tameulangkah bak teumpat saboh tu bak Istana Wali atau bak Meuligoe Wali nyan. Ha, jadi nyan nyang jeuet lôn peugah bak droeneuh. Ha, nyang keu lagée nyan, teurimong geunaséh, nyoe bék panyang-panyang that neuteumanyong, untuk kadang jitamong laén na nyang peureulée peugah, bah peugah lom beuh. Göt, teurimong geunaséh kepada syedara-syedara lôn mandum nyang ka neutelepon nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, Buslon dan Siwah Panté, Ari Azhari, kru seumangat keu droeneuh mandum. Ha, jadi lôn lanjut. Bahwa geutanyoe keutika tapeutreun Malik nyoe ka watée peutreun Malik nyoe, karena ka 15 thon, hana peue khawatir ureuëng droeneuh. Ha, tapeutreun Malik nyoe adalah hak rakyat, hak bansa. Ha, jadi lheueh tapeutreun, peue keu na jih hana jih inan tapeugöt pernyataan teuk, adalah geutanyoe mosi hana lé tapeucaya dan hana tabi lé wali sebagai ateueh nan miseujih, peue nyan, Malik Mahmud Al-Aitar, ha, ateueh nyan hana lé. Dan kemudian Panglima GAM berarti hana tabi lé terhadap Muzakir Manaf. Nyan tapeukosong ilée. Tapeukosong ilée, kemudian baru tajok nyoe bak ulama. Tajok bak ulama, taeu teuk pat ulama bansigom Aceh nyoe, nyang memang ulama-ulama karismatik, ulama-ulama uroe nyoe nyang beutôi-beutôi na di dalam pemikiran terhadap Aceh, atau nyan terserah bak ulama. Lôn hana jeuet lôn pilah-pilah, lôn pisah-pisah toh ulama nyoe, toh ulama jih. Nyang bagi lôn mandum untuk jok tajok bak ulama. Karena sabe lôn peugah, keukuatan Aceh nyoe watée masa-masa indatu tanyoe, na lhée boh keukuatan lôn peugah. Keukuatan sultan, nyoe para sultan yang menjalan pemerintahan secara adil. Dan kemudian keukuatan ulama. Dan kemudian keukuatan peujuang di rakyat. Keukuatan, berarti lhée boh. Ha, meunyoe nyoe na meuikat mandum, insya Allah Aceh akan kembali woe keu maruah lagée cita-cita bangsa. Tapi karena uroe nyoe hana jalankan konsep nyan, lheueh MoU Helsinki dikembalikan bak provinsi saban lagée provinsi di daerah-daerah laén. Berarti geutanyoe kon lé sebagai saboh perjuangan nyang taperjuangkan semoga beuna perubahan di Aceh. Pakon jeuet lagée nyan? Karena awaknyan ka dituka, lôn peugah. Aceh dituka dengan jabatan gubernur. Aceh dituka dengan jabatan bupati. Aceh dituka dengan ketua DPRA, DPRA dan seterusnya dan partai. Dan nyoe real. Nyoe real. Tapi meunyoe ka lagée nyoe terjadi, peue keuh geutanyoe harus kiban? Nyang na cara tu tameukumpôi droe teuh mandum bansa Aceh di Banda Aceh, ha, untuk tajak tulak. Ha, karena meunyoe tapreh bak partai, hai peutreun-peutreun Malik Mahmud. Karena nyang peuék partai politik. Pane na lam seujarah bansa Aceh nyang peuék saboh-saboh sultan nyan dipiléh oleh partai padub droe? Nyan hana lam seujarah. Maka seubeutôi nyan ka ilegal maksud nyan. Nyan wali ilegal. Nyoe lôn peugah wali sesat. Nyan wali sesat hana meudasar. Peue keuh na surat peurintah dari wali watée masa udeb Teungku Muhammad Hasan di Tiro, nyan pih hana. Karena wali hana akan na lagée nyoe. Wali Teungku Muhammad Hasan di Tiro hana akan lagée nyoe Aceh nyang geuinginkan oleh gobnyan. Nyang geukeureubeunkan ureuëng, geukeureubeunkan para syuhada, nyang tinggai aneuk yatim. Kon meunoe nyang geuinginkan oleh wali. Na kheueh Aceh nyoe beurdiri keudroe, deungon huköm droe, deungon peumeurintah droe. Ha, adalah peumeurintah Aceh. Kon peumeurintah provinsi nyang dikeumandoi oleh Jakarta mandum. Kon nyan nyang geuinginkan oleh wali. Nyang geukheun independen. Nyang geuinginkan oleh wali independen. Kon deungoe peurintah daripada bansa laén. Uroe nyoe saban lagée provinsi laén, malah tamah hanco provinsi tanyoe. Ha, huköm ka lagée mau-mau droe sinan laju. Nyan, Nova. Jadi, teungoh teuingat, Nova pun deungon tapeutreun droe nyoe harôh tasegel kantô gubunur nyan, atau nyoe harôh tasegel pendopo nyan, han jeuet duek lé jih nyan. Hana hak jih duek. Karena di dalam aturan, ketika gubunur ka didrop atau ka melanggar huköm deungon huköm peue mantong, baik nyan Indonesia maupun huköm Aceh, maka wakil-wakil gubunur han jeuet jak peuék meunan-meunan laju oleh pemerintah Indonesia. Ha, maka geutanyoe uroe nyoe peue tasetuju si Nova nyan jeuet keu gubunur? Ha? Teuntée meunyoe geutanyoe hana setuju, jih han jeuet jeuet keu gubunur inan. Tapi pakon uroe nyoe jeuet diék? Karena nyoe keuh keukuatan geutanyoe hana lé dianggap. Karena ka dicok keukuatan rakyat nyoe oleh partai. Ha? Oleh Peuté Muzakir Manaf tuan droe nyan. Akhé jih watée dimusyawarah kon lé ngon rakyat. Dimusyawarah lah ngon awak-awak nyan. Neumeuteuk ka bagi-bagi proyek, bagi-bagi bungkôh dan bagi-bagi, akhé jih si Nova meulenggang lagée mangat keudroe, hana lé soe takot. Nyoe saboh paket. Saboh paket, gubunur geutanyoe hana tapeucaya, dan nyan hana mewakili tanyoe, hana mewakili perjuangan, hana mewakili rakyat, hana mewakili sapeue-sapeue. Berarti geutanyoe hana tasetujui jih. Maka jih harôh tahuköm, tabi peungadilan rakyat. Peue peungadilan rakyat? Nyan mandum harta-harta nyang jitumpok dari cok gubunur nyoe, bah tasita keumbali oleh sita rakyat. Nyan deungon konsep tapeugöt beusama-sama. Ha, jadi kon berarti Malik Mahmud CS tok, kon Muzakir Manaf CS tok. Nyoe pih gubunur di bawah MoU Helsinki uroe nyoe nyang terakhir bak si Nova, nyan rakyat berarti hana jipike untuk kepentingan rakyat. Ha, peue kepentingan rakyat? Peue urusan ngon si Nova ipeugah? Na urusan. Karena sidroe peumimpin harôh menjalankan peue-peue nyang aspirasi rakyat, peue-peue nyang keuinginan rakyat. Meunyoe hana jalankan peue-peue nyang keuinginan rakyat, berarti nyan peumimpin nyan han jeuet lé tapeutreb-peutreb jeuet keu peumimpin. Peue antara laén? Berarti peumimpin harôh pike untuk kepentingan rakyat di sagoe pendidikan. Peumimpin harôh pike kepentingan rakyat di sagoe ekonomi rakyat, lapangan kerja. Dan peumimpin harôh pike di sagoe pendidikan, kesehatan, dan rumoh rakyat, kesejahteraan rakyat, keadilan rakyat, dan seterusnya. Nyoe nyang teujadi di Aceh roh hana nyan mandum. Berarti hana jeuet keu peumimpin jih peutreun. Nyan adalah konsep Aceh independen. Meunyoe Aceh berdasarkan provinsi lagée provinsi laén, memang nyan ka beutôi, hana salah. Dimat ureuëng padub droe, imat ketua partai, imat anggota partai nyang kreueh-kreueh su bacut, dimat bandit-bandit nyang melindungi nyan, nyoe nyang teujadi uroe nyoe, maka di Aceh han jeuet tateurimong lagée nyan. Na setuju? Ha, meunyoe nyan setuju, berarti nyoe keuh nyang tapike, kon pikeran lôn nyoe. Nyoe keinginan bansa Aceh, nyoe keinginan perjuangan Aceh. Ha, nyang geukeureubeuen mandum para syuhada. Bék sampai uroe nyoe takalon teuk. Nyang udeb mangat peuté si Nova. Ha, nyang peuté mangat nyan awaknyan. Peue keu péng, peue keu anggaran, peue jok keu awak keulompok-keulompok nyan tok. Nanti tamah peuté Malik Mahmud padub droe, peuté Muzakir Manaf padub droe, dan peuté partai kabeh. Ka aman awaknyan. Bansa hana soe peureumeun sapeue, keuhidupan bansa hana soe peureumeun sapeue. Peue keu na lapangan.